بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан гьабураб васияталдаса вуссин сундалъун лъугьунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хвалида хурхун гьабураб васият батӀуллъулин абун, гьединго гьелда рехьон батӀуллъулин абун, Аллагьасе гӀоло гьабураб жо жиб хвалида хурхине гьабураб, ай гьеб васияталдаса яги гьеб Аллагьасе гӀоло гьабураб жоялдаса букӀа жив вуссиналдалъун. Цинги бегьулин абун нехеца цӀалана васият гьабурав чиясе жив гьелдаса вуссине, чӀобого кьураб жоялдаса вуссине бегьулеб гӀадинан, гъоб чӀобого кьураб жо жиндие чӀобого кьурав чиясул кодобе кьелалда цебе. Гьединго нехеца цӀалана гьелдасан вуссин лъугьунин абун, ай васияталдаса хвалида хурхун жиб гьабураб, дица гьеб васият хозе гьабуна, яги дица гьеб тӀаса инабуна, яги дун гьелдаса вуссана абун, гьединал рагӀабаздалъун гьеб васият батӀуллъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб васият батӀуллъулин абун, ай гьеб васияталдаса вуссин лъугьунин абун, гьаб дир ирс босулев чиясул бугин абунани, яги гьаб дидасан ирсахъе бугин абунани. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасдай цӀеханин абун, цо чияс васият гьабунани цогидасе жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀа жиндир тӀахьал хутӀизегӀанин абунани, цинги гьелдаса хадуб гъос васият гьабунани довго чиясе жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги абун цо бутӀа дица васият гьабунайин абун, тӀахьал гъоркьаги рахъичӀонанани, тӀоцебесеб гъос гьабураб васияталдайищ гӀамал гьабулеб абун, яги кӀиабилелдайищин абун гӀамал гьабулеб. Цинги Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас жаваб гьабунин абун, нехее загьирлъулеб гьединаб жо бугин абун, тӀоцебесеб гъос гьабураб васияталда гӀамал гьабулин абун. Щегорехи, тӀоцебесеб гъос гьабураб васият бугин абун, тӀахьал гъоркьа рахъиялъухъ чӀванкъотӀун жинца абураб, тӀахьал хутӀизегӀанин абун чӀванкъотӀун гъос гъоба васият гьабураб букӀиналъе гӀоло, кӀиабилеб кӀиго жояхъе букӀине рес букӀиналъе гӀоло, тӀахьал гъоркьа рахъи гъос тун вукӀине бегьулин абун, тӀоцебесеб васияталда гьел тӀахьал гъоркьа рахъин баянаб куцалда абураб букӀиналъе гӀоло, яги гъоб кӀиабилеб васият гъосул букӀине рес бугин абун гъос тӀахьал гъоркьа рахъи, жибго тараб букӀин, гъол тӀахьалги васияталде жанире ине рукӀине абун. Гьехие гӀоло чӀванкъотӀараб цебе абулин абун, кӀиго жояхъе букӀине рес букӀунелдаса. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وبنحو بيع ورهن ولو بلا قبول». Гьединго васият гьабураб жоялдаса вуссаравлъун вукӀуна, гъос васият гьабураб жо бичананани. Дица гьаб тӀехь васият гьабун букӀана, мисалалъе босун, Заидие абун. Цинги гьаб тӀехь дица бичанани, яги налъи кьезе букӀун гъоб налъи тӀобазегӀан гъов чиясда аскӀоб гъоркьлъалие лъуна. Гъос дица бичараб жо яги дица гъоркьлъалие лъураб жо къабул гьабунайин абичӀонанигицин, дица бичиялдалъун яги рагьнудае гъоркьлъалие лъеялдалъун уже дун васияталдаса вуссаравлъун вукӀунила. «وعرض عليه وتوكيل فيه». Гьединго дун дица гьабураб васияталдаса вуссаравлъун вукӀуна, мисалалъе босун, дица гъоб васият гьабураб жо бакка-бахъи гьабиялдалъун бичизе яги гъоркьлъалие лъезе, яги дица гъоб дица васият гьабураб жо бичизе яги гъоркьлъалие лъезе чи вакил гьавунани, Гьеб мехалъги уже дун васияталдаса вуссаравлъун вукӀунила. ونحو غراس في أرض أوصى بها بخلاف زرعه بها. Гьединго васияталдаса инсан вуссаравлъун вукӀуна, гъос мисалалъе босун ракь васият гьабун букӀун батанани, гьагъаб ракьалда гъутӀби рекьиялдалъун. Гьединан гъутӀби рекьани васият гьабураб ракьалда, гьеб мехалъги васияталдаса вуссаравлъун вукӀунила дов. Амма гъоба жо бекьанани гъутӀби гурел, гьеб мехалъ гъов васияталдаса вуссаравлъун вукӀунарила. Ай гъос гьабураб васият, дица гьаб ракь васият гьабунайин абун, гъоб ракь васият гьабиялдаса гъов вуссаравлъун вукӀунарила. ولو اختص نحو الغراس ببعض الأرض اختص الرجوع بمحله. Ракь васият гьабун букӀана дица. Гьанже гъоб васият гьабураб ракьалъул цо бутӀа дица хас гьабунани гъутӀби рекьиялдалъун, гъоб васият гьабураб ракьалъул цо бутӀаялда, гьеб мехалъ гъоб гъутӀби рекьараб бакӀал хаслъула дун гъолдаса вуссиналдалъун. Мисалалъе босун, 50 метра дица васият гьабураб ракьалъул гъутӀби рекьиялдалъун хас гьабун. Именно гьагъаб бакӀал дица гъутӀби рекьараб гьагъаб 50 метра дун гъоб ракь васият гьабиялдаса, гьеб бакӀалдаса вуссаравлъун вукӀунел. Именно гьагъаб бакӀалда хаслъулела гъоб васият гьабураб ракьалдаса дун вуссин. وليس من الرجوع إنكار الموصي الوصية إن كان لغرض. Васият гьабураб жоялдаса вуссинлъун букӀунарила, васият гьабурав чияс жинца гьабураб васияталде инкар гьабиялдалъун, гьеб инкар гьаби жиб батанани цо гъараз, цель, мурадалъе гӀоло. Мисалалъе босун, зулмучиясдаса хӀинкъун, гьединан цо целалъе гӀоло гъос инкар гьабунани жинца гьабураб васияталде, жинца васият гьабун букӀинчӀин абун, гьеб мехалъ гьеб васияталдаса вуссинлъун букӀунарила, гьединан цель, мурад бугонанани. Амма гьечӀонанийин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гьеб вуссинлъун букӀунила гьабураб васияталдаса. Ай гъодинаб цель, мурад гьечӀонани дица гьабураб васияталда инкар гьабиялдалъун, гьеб мехалъ дица гъоб гьабураб васияталде инкар гьабиялдалъун дун вуссаравлъун вукӀунила васияталдаса. ولو أوصى بشيء لزيد ثم أوصى به لعمرو فليس رجوعا بل يكون بينهما نصفين. Цо чияс васият гьабунанийила щиб букӀаниги жо Заидие абун, цинги гьагъабго жо гъос васият гьабунани ГӀамруе, дица гьаб тӀехь васият гьабулеб буго Заидие, гьаб тӀехь дица цинги васият гьабулеб буго ГӀамруе. Гьеб гьечӀила цинги дун гъов Заидие гьабураб васияталдаса вуссинлъун кколарилеб. Гьелъул гӀаксалда гьагъав Заидиеги ГӀамруеги гьеб кӀиясдаго гьоркьоб дица гьабураб васият бащадаб куцалда букӀунел, кӀиязда гьоркьоб бащадаб куцалда бикьулел. ولو أوصى به لثالث كان بينهم أثلاثا، وهكذا قاله الشيخ زكريا في شرح المنهج. Гьанже дица, гъов дица Заидиеги цинги ГӀамруеги абун васият гьабураб жо, гьагъабго жо цоги лъабабилев чиясе васият гьабунани, гьагъав лъабавго чиясда гьоркьоб бащадаб куцалда гъоб букӀунел. Гьединан ункъабилев чиясе абун васият гьабунани, гьединан ункъавго чиясда гьоркьоб бащадаб куцалда букӀунила. Гьединан букӀунин абун абунила Закария абулев шайих гӀалимчияс Мангьаж абулеб тӀехьалъул шархӀалда жаниб: ولو أوصى لزيد ب100 ثم ب50 فليس له إلا 50 لتضمن الثانية الرجوع عن بعض الأولى، قاله النووي. Цо чияс васият гьабунани Заидие 100-ялдалъун, 100 гъурущ дица, мисалалъе босун, Заидие васият гьабунанани, цинги дица васият гьабулеб буго 50 гъурущ гьесие васият гьабунайин абун. Цинги гьеб Васият гьабураб жо гъосие заиде букӀунарила дица 50 гъурущ гурунани. Щайгурелъила, дица гьабураб кӀиабилеб васияталъ, ай 50 гъурущ дица гьесие васият гьабунин абураб гьеб васияталъ, жанибе бачунаб бугела, гъоб дица гьабураб тӀоцебесеб 100 абураб жоялъул бащдалдаса дун вуссинехъ жаниб бачунаб бугела. Дун вуссаравлъун вукӀин гъоб тӀоцебесеб гьабураб васияталъул бащдалдаса кӀиабилеб гьабураб васияталъ жаниб бачунаб бугела. ТӀоцебе дица васият гьабун букӀана Заидие 100 гъурущин абун. КӀиабилеб васият гьабуна дица цинги, 50 гъурущ дица васият гьабуна Заидин абун. Гьеб кӀиабилеб васияталъ дица гьабураб 50 абураб, гьелъ жаниб бачунаб бугела тӀоцебесеб дица гьабураб васияталъул бащдаялдаса дун вуссарав вукӀинехъ жаниб кколаб бугел. Гьехие гӀоло 50 гъурущ гуронани гъов Заиде букӀунарила. Гьединан абунила ал-Имаму Нававиясин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехеда битӀараб битӀараблъунги, мекъияб мекъияблъунги бихьизабеги, Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, битӀараб хӀакъалда нахърихьине Аллагьас нехее гьехие кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.